Or xa unetshansi yovula umlomo ilinda uphile naphakade. Haleluya. Xa esithi akazuba nabo ubomi uSathana uthi ndinobomi obungunaphakade. Mamela bazalwane, le ndima yokugweba jonga xa udibene uGoliyathi noDavide. Amen. Pha uthe uGoliyathi esesa wamhlangabeza uDavide. Wesithi nditheni wandiphathela amatye ndiyintaka kutsho uGoliyathi kuDavide. Amen. Wathi uDavide ndiza kubetha inyamakazi ndiyixhele ndiyinike iintaka zezithixo utsho uGoliyathi. Amen. Wawudavide nam ndiza kuxhela umzimba wakho ndiwutyise ngeentaka zezulu. Amen. Abantu bayalwa kodwa bayathetha ngoku. Amen. That means imfazwe yabo phambi koba ibe neswed ibe nekrele ukuma igazi ibiqale yaphi yasemlonyeni. Haleluya. Baninzi ababhubhayo ngenxa yento yathethwayo. Amen. Babhubhiswa lilizwi etheni elithethiwe kungenziwanga nto. Haleluya. Andiswe ngolithi ilizwi namhlanje even neelwimi ezithetha ngawo ukugula ezamatyala wena uyazithini uyazigweba. Haleluya. So fanele ube aware oba bakhona abantu abathetha okubi ngawe. UDavide bacinga okubi ngawe. Besithi God bless you bengathi bandisikelela kanti ngeenhliziyo zabo bayandiqalekisa. So kumatyala njalo wena ufuneka ume uthi ndisikelelekile. Haleluya. Uvuka ekuseni uthi ndimhle. Haleluya. Uvuka ekuseni uthi xa uzijonga esipilini uthi uThixo undithandile. Haleluya. Uvuka ekuseni uthi ubomi bam abuzihlale kunje. Haleluya. Uvuka ekuseni uyokhwela iteksi, uyokhwela ibhasi, uyokhwela itreyini uthi ngomso ndawuhamba ngeyam imoto. Haleluya. Uhambe ngenyawo indlela ende uthi ngenye imini ndoba neyam imoto. Haleluya. Uhambe uyokhwela imengo ufly nge-aeroplane uthi ngenye imini ndoba neyam i-aeroplane. Haleluya. Ngenye imini uhlala endlini evuzayo elityotyombe but uvuka uvula umlambo wakho uyithethe ngokhola uthi ngenye imini hlala endlini engavuziyo. Ngolo hlobo uyagweba. Haleluya. Ngolo hlobo uthetha into ebikade ingekho yenza ibe khona. Haleluya. UHezekile wayengazi uba amathambo omileyo angaze abuye abe nenyama. But kwanyanzeleka bathini agwebe athi mathambo ndini vukani, mathambo ndini yibani nenyama, mathambo ndini hlumani imisipha, mathambo ndini yibani nefele, amathambo menko ethetha izwi. Wawagwebela zonke iilwimi ezabulala amathambo uba mawome ko yena wafika wathatha isigwebo uba la mathambo engoma awubuyele phi ebomini. Wagweba uYezekile amathambo sekancamile. Wagweba uYezekile sekuthiwe ngabafileyo abaya ngoba kuthethwe ngolo hlobo kodwa ngatheni ngabafileyo. Yena wafika kwabafileyo wathetha okuphilileyo avuka amathambo. Haleluya. Umhlawumbi wona amathambo ayengazi uba ayazi abuyele ebomini aphinde aphile abe ngabantu kwakhona abe nenyama abe negazi but izwi elagwetywa ngubani nguYezekile lilo elabangela amathambo athini aphinde avuke. That means irongo into yoba xa uvusa amathambo akawenu uwavusa abeke umoya wavusa abe nenyama abe negazi sizobona afukile. Amen. If ever uvusile amathambo akawenu awanayo inyama awanayo igazi awavusanga lela bafileyo. Haleluya. UYezekile wathetha emathambeni wathi vukani mathambo avuka amathambo wathi banegazi nenyama nehlunu namathi nibe nemisipha avuka amathambo. Haleluya. Amen. Ngoba kuthethe umuntu onikwe ilizwi lokugweba. Now in our days kugweba abantu abangenagunya lokugweba. That is why izinto zingenzeki. Haleluya. La mathambo uzalale pha abakho izixhobo ezibangela uba mawalale phaya. Aleluya. But ngoku kuze isixhobo esingaphezulu kulenye isixhobo. Aleluya. Masithi iBhayibhile ilizwi likaThixo libukhali lingaphezulu kunekrele elilona macala. Aleluya. Umhlambi lamathambo alalisa likrele elalilona macala. But kuze ikrele elingaphezulu kunekrele elilona macala. Mathambo andini vukani. Hallelujah. Haleluya. Amen. So zonke izixhobo ezakhandelwa la mathambo ukuze ome namhlanje azinampumelelo. Haleluya. Zonke izixhobo ezikhandele wena namhlanje azinampumelelo. Bonke abathetha ngawe entlanganisweni namhlanje siyabagweba abanampumelelo. Bonke bamelana nabantwana bakakuhle ezamatyala abanampumelelo. Ndithi imithi ngelo zokobusuku ungekho ulele kwakho namhlanje azinampumelelo. Haleluya. Ngomhlawumbi abantwana bakho ngelengeyiyento bayile mhlawumbe xa uthethiwe kodwa mawabenze that is why benjalo bekhona bekhona amatyala exoxa ngabo that is why benze mhlawumbi le family yakho ngengekho njengobhathi kukhona amatyala wabo awenzeka kudala kodwa xa kugqitywa le tyala kodwa mawabenze that is why benze but namhlanje lilizwi kathixo wonke amatyala wena ufika uthini ugwebe Haleluya. Haleluya. Uzofika kodwa kuyena ukufa wena uthi ngibona ukuphila. Haleluya. Uzothi so so yafa kuyana lokugula. Wena ufika uthi ndibona ukuphiliseka. Haleluya. Uzofika wena sekuthi abasoze baphangele. Ufika wena uthi ndibona lephangela. Once uyibone ukube ngomlomo wakho izakwenzeka. Haleluya. Umhlanga ukhona owakhala isikhali. Wathi ukusuka namhlanje soze baphinde bayibone imali. Haleluya. Kodwa ijaji yokugqibela izawuba nguwe. Uzothi imali yam iyondisebenzela. Haleluya. Bazothi bekubona ubomi bakho besithi ubomi bakhe buyiwe. Haleluya. Bathi ubomi bakhe buyi-west. Ufike wena uthi ubomi babantwana bam bunempumelo bonke. Haleluya. And zonke izikhali ezixoxe zalungiselelwa bona asoze siphinde sibe nempumelelo naphakade. Haleluya. Ngolo hlobo akukhathaliseki noba bebesebeqalekiswe nguThixo as long as oluthethile kuzothini isiqalekiso libe lithamsanqa. Kanti haleluya. Kanti fire kuloo ndawo, fire. Kanti fire ndawo, kanti power. Kanti power wa wa wa. Amen. Ithi mase lelizwi laThixo isizukulwana sesithathu nesesine kwaba bandithileyo ngomnandi kuJehova ngesiqalekiso. Amen. Umhlawumbi ngoku leli banga lifemela liqale kwa a kungenxa yesiqalekiso sesigeneration yesine kule wena ukuyo. Amen. But ngenxa uThixo lona okwaziyo ukuvumela iqalekiso okanye okwaziyo even kwayena ukuqalekisa nguye onika wena ke ngoku i-chance i-opportunity yoba uthini ugwebe. Haleluya, haleluya. Uvele utshintshe amagama amatsha uthi ndiyabona bekade begula ngesigulo esiyi-one kulo mzi kukho izifo kuthiwa ngoku uba kukubani wena soko wenu nawe uyawuba naso. Ayona edale nguThixo loo nto leyo seyinto efana njengesiqalekiso. Namhlanje sizoma sithi zonke izikhali ezilulele thina eziqoqwele thina azinayo impumelelo. Haleluya. They shall all not prosper. Haleluya. Zonke soze ziphumelele. Haleluya. Zonke azinagunya. Haleluya. Zonke azinamandla. Haleluya. Zonke azizuphumelela against thina. Haleluya. Ungavumi ubunzima wena ubudlule kube buntwaneni bakho nje nabantwana bakho badlule kuko. Haleluya. Usethubeni li-right. Usendaweni erayithi, ukwiphozisini erayithi, ukwixesha elililo elokuthi ngokuguqula izinto. Haleluya! If ever kwavalwa, thina namhlanje sizovula. If ever kwangqiswa phansi, nathi namhlanje sizongqisa phansi. If ever kwasongwa, thina sosombulula. Haleluya! Ngoba uThixo wethu uthe ezwini lakhe lilo eli ilifa labakhonzi bakaYehova. Haleluya! Abakhonzi bakaYehova sithi ngathi ifuba ithi I am the one. Wethu umakhelwane angalala, I am the one. Haleluya! Where if I am the one, hallelujah. It I am blessed, hallelujah. I am victorious, hallelujah. Uthi Paulos, thina singaphezulu kunabanqobi. Uyathetha ngeli lifa uPaulus, hallelujah. Uyathetha ngeli lifa labakhonzi, hallelujah. Because iBhayibhile kwenye indawo Paulos kwabakho amadoda ayi-21 avela ngena kwi-fasting, aqonda uba awazutya, azilele into yoba abulala uPaulus. Kwanyanzeleka kahlala imithingi, abeka ityala kaPaulus. Yabo, aliswa iBhayibhile ngoku, iilwimi ezimelana nawe phi ematyaleni. Amen. Ngoba esizelali siyogcoba pha, nafika onye mama sekudala edikiwe ndi. Amen. Siyokudala edikiwe. Amen. Ngoselapha eKapa ngoku ndimane ndibona kwilizwe lakamoya uba oko usenomsindo nangoku. Amen. Usenomsindo. Amen. Kanti uxoxisiwe ngoba felisile ukubamba mna elalini. Fanele ucinge kule meeting kuwo uza kuyo uba pheni umpostile la mfana. Ubani umfana xoba ngaye? Ndim. Mhlawumbi igama lam liphi? Lisematyaleni. Haleluya. So whenever igama lakho lisematyaleni, wena gweba. Uthi zonke izixhobo ezikhandelwa ukulwa nam azikuphumelela. Haleluya. Kayifundi bamthinga ngandawo yodwa. Verse 17. Zonke izixhobo Zonke izixhobo ezikhandelwa ukulwa nam ezikhandelwa ukulwa nawe aziyikuba nampumelelo. Yeah, asoze zibe nantoni? Zibe nempumelelo. Nantsi into kufuneka uyithethe qho xa uvuka ekuseni kwakho, qho phambi kokubulala. Haleluya. Why funeka uyithethe qho? Kungenxa uba izikhali zininzi ezixoxa and zixongxwa every day. Haleluya. Ayithanga iBhayibhile sonke okanye izikhali, ithe zonke izixhobo, zonke zilo zininzi. Haleluya. Njengoba zizininzi, nawe funeka uziquke uthi zonke. Haleluya. Enzeka uba if ubathe into zakho zizakwenzeka, but zizakwenzeka slowly. Ezi zixhobo nje sisodwa, uthi zonke zilolwa mna, soze siphumelele. Amen. Ezinye izixhobo kuvele kuba baba uphoncukile wena, akubambi inzala yakho, bantwana bakho. Kanti kuvile namhlanje uthi zonke. Haleluya. Cela uphawume ngenyawo. Haleluya. Zonke izikhali. Haleluya.